daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on level 1 iganädalane podcast. Mina olen Sten Mirko, mikrofon ümber nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tšau. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 396. Juhei, hurraa. Ragnari jõudnud. Milline üllatus? Kas on, millal oli viimane saada, kuhu ta jõudis? Oota, see oli siis, kui mind vist ei olnud. Mingi kuu aega tagasi. Jaa, see oli vist siis, kui me Norpsiga tegime. Norbert ja Ragnar. See oli enne mängutööd või? 388. Siin ei ole. Ei ole. Jap, see oli viimane. Mis me nüüd oskame öelda selle peale? Ma saan aru, et sina veel maha kanda ei taha, aga... Ja. Südames oleme me juba kõik Ragnari maha kannud. Südames? Karmid sõnad, ei tea, eks näis? Minu südames sa oled maha kannis poolsest vaas. Kas praegu on pöff juba peal või? Ei tea. Ma millegi pärast arvan, et selle nädala vahetusel nüüd avatakse. PÖFF 2022, november 11, jah? Jah. Ja lõpeb 27 november. Joh, haidi! No kuskil tuleb ju need 250 filmi ära mahutada. Täiesti suvab, vist jumaldanatud. See kuidagi see kultuurilembus on nagu mööda läinud. Ja. Mul on see sama teema, et Viljandis elades ma käisin palju PÖFFil. Tallinnasse kolides ma käisin ka natuke PÖFFil. Ja siis kuidagi nagu... Mida vähemaks Viljandi minu vereringes jääb, seda vähemaks jääb ka pöffi minu igaastasesse novembrikuusse. Ma vist ei ole mitte kord. Jah, ma ei ole kordagi pöffil käinud. No see ei ole kunagi Viljandis kelland. Teie oma teredused. Ei ole tõesti. Sellised ei ole, ei ole Kampson olnud. Märsilohistaja. Kampsonid on teised. Ei, Tartus on Kampsonid ja Viljandis on märsilohistaja. Ja mis Tallinnas on? Madal BM taga vedu. Aga see on ainult Laagna teel. Kopli poolsaares ka. Okei. No heakene küll. Aga läheme saatega edasi. Kommentaarid on meie esimene klassikaline rubriik ning Discordis Tonisium... viitas asjalule, et F1 manageri tugi jätkub, lihtsalt suured uuendused saavad joone alla ja siis ühtlasi jagati ka selle stuudio pressikat, mis andis mõista, et nende eelmine sõnastus oli tõepoolest piisavalt segane. Andis mõista või ütles? No, this message was met with negativity by you, our players, and this was understandable. Okay. Eks siis, to be clear, we will continue to support the game, there will be further updates beyond the next one, aga lihtsalt, et nagu mingid suksid hästi suuri uuendusi nagu ei toimu. Nad tiimivad seda nagu sukast elavat mängu, aga ei vii sinna. Toimib fine-tuning. Fine-tuning, jah. Kus see eesti keeles on? Lõppviimistus või? Peenhäälestus. Peenhäälestus, jah. Võt siis. Ning täna on harukordne episood, sellepärast, et me võime minna postimehe kommentaariumisse ja noppida sealt... Varasemalt on ka olnud. Jah, aga noppida sealt tervelt kolm kommentaari. Kolm asjanikku või? Kolm kommentaari. Okei. Minu hea sõber Olev kirjutab, et podcast on võõrsõna, eesti keeles on see tasku hääling ja siis tsiteerib postimehe väärtusi, ehk siis postimees seisab Eesti rahvuse keele ja kultuuri säilimise eest läbi aegade. Kas tasku hääling või tasku häälik? Hääling. Hääling, okay. Ja. Tasku häälik on see, kus sa võtad A ja paned Fucking fantastiline. Siim kirjutab, et palju Stenil raha on, et nii julgelt kommenteerib. Punkt mahlamüts. Mida see tähendab, ma ei tea. Mul pole rõõmagi. See on väga huvitav. Väga huvitav. Mahlamüts. Solvang. Mis on mahlamüts? Teoreetiline solvang muidugi. Ehkki mahlamüts on see, kui sa tahad vesipea olla, aga sul ei ole võimalik, siis sa paned mahlamütsi pähe. Mahlamüts on vaata see... See kiiver, vaata, kus on kaks seda toksehoidu. Ja siis sa paned mahla sinna. Mitte õlle, jah. Pois mehe hakati sa. Ja alajal, see on see õlle kiiver alajalistele. Mahla mitsi. Jah.
on ka olemas selline asi nagu Mahlamüts OÜ. Okay, what? Äkki see on varjatud reklaam? Äkki, võibolla tõesti. Vaata mahlamütsfolkloor.ee. Vaata, mis see siis on. Ah, siin ongi mehe hakatis. Päris huvitav. Ülikannuga sündi. Joona Matt, Tiku Topo, Kerve X. Mahlamüts. Alla meetri mees, hobusevaras, kannukaalu ja külakoer mahlamüts mehe ots. Hästi palju erinevaid huvitavaid sõna siit. Mhm. Kui mahlamüts oleks mees, kas tema abikaas oleks mehu katti või? Ainult siis, kui ta nimi katti on. Mm-hmm. Mm-hmm. Mehu Marta ja... Mitte müts, vaid mats, mahlamats. Mehu Ragnar. Ragnar ju ei teanud, mis asi on mehu katti, nii et mehu Ragnar. No ja. Tead, kas üldse on mõtetud enam siia podcasti? Nii me pidi sisse tuua. Kas teeme seda... kustutame ajaloost ära lihtsalt. Ja. Nagu Steven Spielbergi filmid, kus ta pani relvatasemele need walkie-talkid ja värk. Ja siis mina pean... Eks siis Andri käib kõik meie podcasti videot käib üle ja lõikab Ragnari väljaselt. Ja, ma just mõtlesin, ma pean mingisuguse puhkuse võtma selle jaoks, et nagu, mida sa ma puhkusel tegid, kusutasin Ragnarit oma elust. Jaakari küll. Viimane kommentaar, Martin kirjutab, Elon tuulutab lihtsalt seda Twitteri hullumaja puhvetit. Jah. Twitter on väga huvitav viimasel ajal või vähemalt viimasel ajal on huvitav jälgida seda, mida Elon räägib sellepärast, et tema kõik mõtted on nii kuradi unhinged ja siis näed, kuidas selline ebakindel pisike mees üritab jätta muljet, et ta on hästi lahe ja kõigile meeldib. Ta nagu, ta varem on tundunud enese teadlik või nagu selline, enesekindel eneseteadlik, aga nüüd seoses selle Twitteriga on ta ka eesti selline nagu tuulelipna. Kuidagi nagu, no võib olla ta kuidagi mingi ego küsimus oli ikkagi, et ta selle ostuga lõpuni välja läks, sest et ta ju soovis sellest taganeda ja siis nüüd ta nagu, et okei, ma siis teen selle ära. See on umbes samasugune olukord, kus sul on nagu ühe öö suhe, sa teed kellegi rasedaks, siis nagu okei, ma siis abiellun sinuga. Kas see ei olnud mitte mingi, kas te olnud seaduslikult kohustatud seda tehingut lõpuni viima? Et ta nagu ta tahtis seda, noh, et nende erinevatele probleemidele viitamisega nagu vältida, aga siis ikkagi ei õnnestunud. Ma ei lugenud seda asja lõpunis, ma tean igal juhul, et Twitter ju kaeb või tahtis teda kohtusse kaevata selle pärast, aga seal vist pigem oli see aksionäride küsimus, kuna Elon ju pakkus esialgu väga suurt hinda ja siis tollel ajal ju vist Twitteri aksio oli, ma ei tea, mingisugune 20-30% odavam sellest ja siis ilmselt nagu selle pärast taheti seda suruda, aga nagu minu seisukoht, ma küll ei tea sellest, et kui nagu midagi alla kirjutatud ei ole, siis tegelikult ei ole kohustatud ju nagu ostma, et maksad mingi trafid ära. Need on Eesti reeglid. Jah, kõigus. Ma ei tea, kuidas seal käib. Aga ühesõnaga ta maksis liiga palju selle asja eest ja nüüd vireleb. Need olid kommentaarid selles saates, jätka neid. Sa unustasid YouTube video kommentaari ära. Sel, ei, see oli see Splatoon 3 oma. Jah. Okei. Okay. Räägime selles ka ühesõnaga minu möödapanek, ehk siis Splatoon 3 video üks kahest leveli YouTube kanalisse jõudnud videost on kuulatav nii, et parem kõrv puhkab. Alkooniks kirjutab, vahva video, mu parem kõrv tänab teid sai terve video rahulikult vaikuses olla. See on minu paha, kui ma monteerin kontoris asju, siis tihti jäävad asjad tähele panud taha, sest et mul ei ole klappe peas. Ja seal on üks selline tehniline nüants, tänu millele ma tean, et ta lükkas selle heili ainult vasakusse kanalisse ja ma lihtsalt ei pand tähele seda. Aga noh, jah, tegi on juhtub. Mis teha? Vaadake kõlarit, aga siis ei pane tähele seda probleemi. Vaadake telekast, jah. Nagu, nagu... Lämmakast. Jah, ükskõik telefonist. Mm-hmm. Pea siis mitte klappidega. Mida iganes te teete, ärge klappidega kuulake. Need olid kommentaarid sel nädalal. Jätke neid ikka igal poole podcast at level1.ee on mõnda aega juba natukene vaikne koht olnud. Facebook... Twitter, YouTube, Discord, postimehe kommentaarium. Instagram ka. Ah? Instagrami ka. Instagrami võib ka kirjutada. Keegi ikka vaatab. Andri vaatab. Mina vaatan. Andri vaatab. Mm-hmm.
aga räägin mängudest. Räägi. Ma vist väga pikalt ei viitsigi God of War Ragnarökkist rääkida, sellepärast, et Level 1 YouTube kanalil on olemas esimene pooltund, seal selle jooksul saab sellest rääkida pikalt ja laialt. Kirjutasin postimehesse sellest pikalt ja laialt arvustuse, panin isegi numbri külge, kuigi levelis me numbritesse ei usu, aga... Aga mõtlesin, et... Mitte ühtegi numbritesse, ei raha numbritesse. Ainult podcasti numbritesse usume. Ja. Aga tundus nagu jah, asi, millel võiks numbri külge panna. Panin kiitva numbri. Hästi hea mäng on. Soovitan kõigil seda mängida, kelle vähegi võimalik, kes PlayStationi omanikud on, olenemata platformist, peaks olema vist isegi PlayStation 4 peal üllatavalt hästi mängima, jooksma. Töötama. PlayStation 4 ise lihtsalt ei tööta enam väga hästi sellel ajal. Ja. Ma see Kotaku artikkel oli hea, et jah, et see hakkab käituma nagu lennuki mootori, siis ma ütlesin, et põhimõtteliselt iga mäng, mis PlayStation 4 peal on ilmunud, kõik need suured mängud panevad uugama. Mingi TikToki video ei mul üks päev ette, kus oli tehtud võrdlus, et kumb on valjem, kas PlayStation 4 God of War ajal või mingi kureti lennuväljalt startiv reisilennu. Nice. Põhimõtteliselt sama valjalt. Aga good use of platform. Tulles tagasi selle God of War video juurde, siis vaadake selle veel YouTube kanali kindlasti ära, sest et seal lõpus on minu jaoks üllatus ja ka vaatajatele üks teine üllatus. Mm-hmm. Mitte üllatust. Mm. Ja. Ja kes on PC-mängurid, siis tasub oodata, ma usun, et see, kui esimene osa jõudis, siis jõuab see ka kunagi. Kindlasti paari aasta pärast. Ja siin on hästi palju häid asju, mida avastada. Pigem arvan, et varem kui hiljem. No, ma usun, et Sony lükkab omale seda arvuti peale toomise tsüklit järjest lühemaks. Eks nad timmivad seda veel, jah? Aga rääkides päris mängudest, siis juba mõnda aega on mu Xboxi kõvakettel olnud selline asi nagu Dragon Ball The Breakers. Aha. Kas see alles mitte ilmunud? Jah, see ilmus mõned mõnda aega tagasi. Ütleme mingi võib olla. Igatahes tegemist on võrgumänguga, see on üks järjekordne nendest mängudest, mis... ma ei saa öelda imiteerivad, aga kuuluvad sinna sandrisse, kuhu kuulub Dead by Daylight, ehk siis sul on üks versus mitu, sul on tava inimesed, kes üritavad põgeneda siis ühe kurjami käest, praegu vist on seal neid kolm tükki, on Cell, Frieza, Buu, need nimed ütlevad teile palju, kui te ei tea Dragon Balli kohta mitte midagi. See on Bandai Namco järjekordne anime rämps mäng, see ei ole ilm tingimata halb asi, aga ei ole kahtlustki, et see on selline odav mäng. Steamis on ta näiteks 20 eurot praegu umbes ja ma ei ütleks, et see on kõige parem viis, kuidas Dragon Balli maailma avastada. Selles mõttes, et seal on suured avatud tasemed, kus saad ringi käia, seal otsid erinevaid vahendeid, esemeid, mis annavad sulle energiat, et sa saaksid vajadusel omandada supervõimed või noh, mõne tuntuma Dragon Balli tegelase võimed ja siis ennast ründava kurjameest kaitsta natuke aega, ta eemale tõrjud, et siis põgeneda. Siis otsid mingid võtmeid, millega tööle panna mingi ajamasin äkki. Siis otsid tsiviili elanike, et neid päästa, sest kui kurjam need üles lõieb, siis sööb need ära, saab rohkem energiat juurde, kasvab tugevamaks ja nii edasi ja nii edasi. Aga mul on selline tunne, et selline paar õhtut mängid ja siis mitte kunagi enam. Et kui sa ei ole just tulihingeline Dragon Balli fänn, no siis kui maniakaalne lausa, ma ei ütleks, et isegi niisama hea fänn tasub olla, sest ma ennast liigitaks sinna, aga ma küll ei viitsi rohkem mängida seda.
Et kui sa ei ole just selline maniakaalne fänn, siis sa tõenäoliselt liigud enda eluga edasi. Praegu ma mängisin seda, vaatasin, et mina olin mingi level 1, 2, 3 niimoodi arenedes ja siis kõik ülejäänud mängid olid mingi 40 kuni 60 kuni 80 ja sinna kanti jäid. Aga jah, et kui sa tahad avastada Dragon Balli maailma kolmandas dimensioonis nii-öelda sellised avatumaid leveleid tahad, siis pigem tõenäoliselt vaata sinna Dragon Ball Z Kakaroti poole, mis uuel aastal saab selle uue generatsiooni uuenduse PlayStation 5 ja Series X peal. Või siis mängi Dragon Ball Fighter Z, kui sa tahad kakelda kellegagi. Ja sellepärast, et Dragon Ball The Breakers ei... Noh, ta ei ole otseselt halb mäng, aga ta ei ole ka isegi selle aasta parim võrgumäng, mis on Dragon Balli teemaline olnud, sest see on Fortnite. Ma vaatan praegu, et Taichi enda oli talle 50 pannud, et see juba tegelikult ütleb nii mõndagi. Jah, ta, no, jah, viis... See on selline enam-vähem koht, kus ta jääb. Ta näeb okei välja, ta näeb välja selline, noh, põhimõtteliselt peaks olema sama mootori peal, mis Kakarot oligi. See on selline suht ilmselge, selline lihtne, kiire, odav anime mäng, mõtleks. Et sa, ma pakun, et see on klopsitud kokku kõikidest nendest assetitest, mis neil Kakaroti puhul juba olemas olid. Aga samas nagu see, et ta maksab 20 eurot, see on ka okei, et ega rohkem ei saakski selle mängu eest küsida. Ma arvan, et seal on võimalik, noh, et kui sa sõpradega mängid, siis võibolla kestab rohkem kui paar õhtud, siis kestab juba terve nädala võibolla isegi. Aga pikemalt... Taskord sa sama laus, et sõpradega koos on kõik parem. Sõpradega koos on kõik parem, jah. See mäng kindlasti kuulub sinna kategooriasse, aga jah, et pikemat perspektiivi ma sellel nagu mängul ei näe. Jah, et tõenäoliselt mingid sellised maniakaalsed fännid jäävad mängime ja kõik ülejäänud siis leiavad midagi paremat endale. Aga hei, it's a game. Klassikaline Bandai Namco mäng. Jah. Ta on siuke keskpärane juust, mis kõlbab mängida. Selline mõnus vahepala, kui sa oled juba just lõpetanud siuke nädal poolteist oled mänginud God of War Ragnarokki ja nautinud igat hetkes mõtled, et davai! On aeg avastada midagi totaalselt erinevat, siis Dragon Ball The Breakers on selles mõttes on see väga hea. väga hea vaheldus selle jaoks. Aga... Nautsid seda mängu rohkem kui Scorni. Mm-hmm. Ja, ma arvan, et ja, täpselt. Andri, Call of Duty. Jaa, ma nüüd olen mitu õhtut ennast kaotanud Call of Duty mitmikmängu. Mm-hmm. Ei ole kõige parem koht, kus olla. Mentaalselt. Mentaalselt eriti, jah. Aga millegi pärast nagu ta on see kiire närvikõdi. Ja nüüd ma tänu arvutiuuendusele võtsin ka kevadel saadud Logitechi Superlight hiire välja. Ja siis, et kui mu mänguoskus on väga halb, siis selle hiirega ma vähemalt naudin seda. Ehk siis olen seal erinevaid mängulaad mitmikmängus proovinud kõik need pantvangide päästmised ja kõik sellised asjad. Et tegelikult nagu ta jookseb väga hästi, ta on väga kiire, taaskord see sama lause, et ta on aeglasem ja taktikalisem kui varasemalt, ma ei tea, mis siis varasemalt oli, see praegu on natuke liiga kiire minu jaoks, aga lihtsalt, et ma saan ennast tunda korraks üksse noore poisine, kes mängib Call of Duty. Tegelikult ma olen ise ka natuke seda nüüd edasi mänginud nii kampaaniat kui mitmikmängu. Kampaaniat ma pole üldse mänginud. Ma sinna kohe jõuan, aga mitmik... No üleüldiselt see fiil on tegelikult, veits on küll selline raskus taga tegelase liikumisel. Okei. Et tibaka annab tunda nüüd vanad Call of Duty eriti, kui sa hakkad nendega võrdlema, siis seal lihtsalt sibasid ringi nagu mingi jahtakana. Noh, seda ka, jah. Seal oli sellised inimesi ka kindlasti. Mõtlesin rohkem nagu mingi selline värske kokaiinitriibu ninna tõmmanud sõdur.
aga ta nagu level disain on lahe. Ilmselgelt seal on ju tegelikult kõikidest erinevatest mingi Call of Duty mappidest nad kaardid kokku pannud. Raudselt, jah. Et seal nagu kindlasti on midagi uut ka, aga ma ei ole nii palju kunagi varem Call of Duty multiplayerit mänginud. Mitmikmängu vabandust. Et on, minu jaoks on nagu uus ja kui ma nagu võrdlengi nende teiste mängudega, mis ma siin nüüd viimase nädala jooksul mänginud olen, eks siis Battlefield 5 ja Battlefield 1, eks siis läksin selle haibiga kaasa, et kui loen, et kõik mängivad Battlefield 1, siis ma ei saa ju kehvema olla. Et, aga no kõikide nende mängude puhul on see, et ma mängin neid üksinda. Ja mulle nagu mingis kontekstis meeldib see üksinda mängimisvõlu ja siis kõikide nende mängude puhul tegelikkuses, kui ma tunnen, et näiteks minu tiimis on mingisugune paar, kes nagu tegutsevad koos, siis ma saan aru, et oh, nad on sõbrad, ma jooksen nendega kaasa, et nagu, et kuidagi saada seda tiimi tunnetus sealt nagu mängus kätte, sest et noh, kindlasti kui sa Discordi kõnes oled sõbra või sõpradega ja nendega koos kommunikeerid igasugust tegevust asja, et sul on nagu suurem võimalus ellu jääda või vähemalt toetuda oma head sõprade peale, kellel on sinus parem mänguoskus. Ma tahaks kunagi teha mingi siukse mängu video, kus Matki mängi vaata seda klassikalist Ubisoft E3-l näitamas enda Ghost Reconi või mis iganes videot. Tango või 8. Sa nagu saad nes käskudeks kaaru või see lihtsalt... Ei, nagu... sa pead enne kokku leppima lihtsalt. Mõtlen, see on nagu... ma olen nagu seda sorti tüüp, kes siin Discordis käis meie meile, et... ei leia külmkapis ketsupit üles, aga seal nagu 400 meetri peal on nagu snaiper, nii et ma isegi 400 meetri peal see snaipit ja näe, ma lihtsalt ei näe mitte midagi. Aga selles mõttes, et Call of Duty'l seda ristvõrgus mängimist võiks ju küll proovida ja siis kuidagi nagu tõsisemalt asja võtta, aga nagu ma ütlen ausalt, et noh, ma jah, kell 12 siis mingi, kus kell 12 nii? Kell 12 on otse ees. Jah, aga selleks ajaks mulle ära pöörad pea juba. Et jah, see oleks kindlasti selles mõttes väga, väga huvitav väljakutse, aga kui nüüd nagu võrrelda Call of Duty mitmikmängu Battlefieldiga, siis ikkagi Battlefield on minu meelest tunduvalt strateegilisem. Ja seal on lihtsam teada seda Tango kell 8. Ja noh, ka tunduvalt eepilisem on see. Sest et ikkagi kõik need masined ja asjad, kuigi tegelikult Call of Duty mappides on ka mingit, ma ei tea, mingit soomukid sõitsid see ringi ja mingid asju tegid. Seal on mingid need suurema skaalalisemad mängulaadid, jah. Eks siis, aga noh, ta ei anna seda sama eepilist tunnetust nagu Battlefield annab. Aga ta ilmselt ei peagi, sest et see ei ole selle eesmärk, et nagu Battlefield ongi, sul nimi ütleb, noh, lahingu väljaine, et see peabki ju eepiline olema kõik see, et kui sul see 30 minutiline konkuest hakkab läbi saama, siis sul hakkab see Battlefieldi see soundtrack seal taga käima ja et lihtsalt, et ta lihtsalt, no, Battlefield on nii palju eepilisem ja seal kogu see, noh, Battlefieldi mulle meeldib medikuna mängida, siis noh, kõik see, ma nüüd lasen tossu sinna, proovin sealt need tüübid ära päästa enne, kui see tank mulle näkku laseb ja noh, kõik mingid siuksed asjad, et see kuidagi nagu Battlefield on vist rohkem vana inimeste mäng ja Call of Duty on noortele ja noortemeelsetele. Kurat seda teab. Mulle endale isiklikult meeldib Call of Duty flow rohkem isegi. Sa oled lihtsalt eitamisfaasis praegu. Äkki sa oled rohkem Call of Dutyt mänginud? Seda ka kindlasti, sellepärast, et Battlefieldi üksi on jõhkralt igav mängida ja no, ütleme, et ka kohati võimatu mängida. No ei tea. No igav ma saan sellest aru, võimatu sellest ma ei saa aru, sest kui sul on ikkagi 64 versus 64 lahingud, siis see kaos, mis seal toimub, see on ikkagi niivõrd suur, et sa nagu ka üksinda leiad strateegiliselt enam vähem õiget tegevust. No see sõltub. Ei no kindlasti sõltub. No jah. Et noh, selles mõttes, et Call of Duty see täpselt samamoodi, et mul ikkagi mitu korda on olnud see, et ma spoonin ja siis keegi laseb mind pumbaga selja tagant kohe. Ja, et neid asju on minu meelest Call of Duty tunduvalt rohkem kui Battlefieldis. Ei tea, jah. Aga no, selles mõttes mulle Battlefield 1 ja 5 kaartide liigne suuruse juba ei meeldinud, et see Call of Duty on head väiksed kaartid, see sobib. No
Battlefieldis ma saan aru, sest seal tõesti mõned kaardid on siuksed, kus sa põhimõtteliselt nagu jalgsi ei suuda üldse midagi teha, ainu. Aga jooksid mingi pool tundi, siis saad kohe kuuli. Ja, aga kui sa paned sinna kõrvale selle uue Battlefieldi, et seal on ju nagu need vahemad veel suuremad ja veel tühjemad ja veel mõtletumad kaardid. Et nagu... Ja, selles mõttes, et Battlefield 5 osade kaartide puhul jah, ma saan seda sama öelda, aga Battlefield, mis see 2048 või mis see kurat see 42, et seal põhimõtteliselt kõik mäpid on sellised, et ma ei oskaks 42, mitte ühtegi head mäppi sealt esile tuua. Battlefield 5 on mõned halvad kaardid tõsi. Aga tervikuna on nad ikkagist väga, väga huvitavad minu jaoks vähemalt. Okei, okay, okei. Okay. Cool, cool, cool. Call of Duty juurde korraks tagasi tulles, siis kampaania vähemalt tol hetkel, kui ma mängisin, ma ei tea, kas seda pätsinud või mitte, tundub olevat võrdlemisi katki. Mina sattusin sellise olukorra peale, kus ma jooksin mingist mäest alla, siis seal oli ühel hetkel me lihtsalt ei saanud edasi minna sellepärast, et mingid nähtamatud snaiprid lasid mu kohe maha. Ja siis ma pidin leveli uuesti algusest alustama. Siis kui ma vahepeal googeldasin, et kuidas seda nagu probleemi lahendada, siis märkasin, et oh, peaaegu igas levelis on mingi selline kuriti müstiline probleem, mis takistab inimestel nagu edasi minemast või siis mingid muud jamad sellega. Aga õnneks nagu see oli minu jaoks ainuke asi, mida ma märkasin. Aga jah. Kui sa natuke oled lugenud nendest kaasaegsetest snaiprite kohta, mis sul arvestab seda tuulekiirust ja nurke kõik asju, siis nagu, no, see on päris elu vaata. Ja, peabki nähtamata olema, see on õige. Mm-hmm, täpselt nii. Saadki kuskil kuuli. Võt siis, aga lähme tulistamislainel edasi. Allan on ka lõpuks vahepeal mänginud midagi. Mis mõttes eelmine nädal mängisin ka. Jah. Me oleme sinuga koos mänginud, ja. Mitte ma ei ole üksi mänginud, me tarbisime koos sinuga Apex Legendsi 13. hooaega. Mina ei tea, et me pean kontrollima. Vist oli 13, ei tea. Uus kaart on, tundub väiksem kui... 15. Ah, 15. Ja. Ma nüüd võrdlen vist mingi 8. hooaja kaardiga, et vähemalt sellega võrreldes tundub nagu väiksem, kui ilmselt tegelikult ei ole. Ma ei tea, most likely ikkagi on ta Apex Legends, lihtsalt uus tegelane, uus kaart, väga midagi ei muutunud. Ja, tuli taaskord tõdeda, et sihik ei ole nii täpne nagu võiks olla. Ja, ja mis selle Jesus Kristus, panin selle kinni, ma ei teagi, mis selle uue tegeles nimi on, aga, aga tema võime panna põrandale mingit musta läga. Ja mingi must läga seinaks ka teha, et see on siuke irriteeriv. Irriteeriv? Heakene küll. Et kuna ta suudab selle päris laia sulatuses tekitada, siis mis teeb ka väga palju damage'id sulle, siis see on natukene siuke ajab närvi mustaks, ütleme nii. Katalüst, jah. 29 aastat vana. Jah. Piercing spikes on see üks nendest asjadest, mis ta tüütuks muudab, eks näis, kas ja kui palju teda timmitakse lähemalt nädalate jooksul. Nerfitakse ära, jah. Vaatame korra üle, palju meil vahepeal tegelasi on vahel jäänud. Ashi, me ei tea. Siis sina ei teanud Fuse'i ka juba. Mad Maggi on uus, Newcastle on uus, siis... Seer oli vist see viimane, kes mul avamate jäi, kes värskelt tuli siis kui me jätsime mängimise pooleli. Vantage. Siin on ikka päris korralikult vahepeal tulnud. Tegelisi.
ma vist vaatasin, et mul on kas 7 tegelast või 8 tegelast lahti lukustamata. Kuidas seal on, et kui sa nagu hooaja siseselt seda lahti lukusta, siis sul on antida võimalus pärast osta või? Ei, seal on kaks erinevat valuutat. Üks on see valuuta, mida sa saad osta rahest, päris rahest. Ja siis teine on see, mida sa saad teenida mängida, aga siis sa pead hästi palju mängima. Ja siis kui me Alaniga aktiivselt mängisime seda, no me mängisime ikka väga palju. Iga aastat põhimõtteliselt iga päev, jah. Ja siis ma ikka lukustasin iga hoo alguses uue tegelase tahti. Niimoodi, et ma ei raisanud raha selle jaoks. Ja aga mis näiteks üks juhke tegelane maksab? Raha. Mina päris raha. See vist oli, kui ma nüüd ei eksi, siis äkki 10 või 15 jõutsi või? Tõenäoliselt. Loogiline nagu on, jah. Ta sinna kanti jääb. Ta on päris kallis ja selles suhtes, et ma tahtsingi vist jah selle hooaja tegelast endale osta, siis ma vaatsin, et ma peaks selleks kuskil, vist oli jah, 15 või midagi niimoodi eurot maksma, et siis mõtlesin, et kurat ei soovi. Ja seal on muidugi see, kes sa just ei saa seda otse maksta, et sa maksad, ostad seda valuutat, mis seal on. Ja siis sul ei ole seda täpset summat selles valuutas, vaid sul on nagu kas natuke vähem või natuke rohkem. Ja siis on alati see, et mul juba natuke see raha on, siis ma panen natukene juurde. Ja siis saad mitu asja osta juba. Ja. Nii see käib. Aga kas lisaks tegelastele saab seal veel millegi peale raha kulutada? Oh jah, seal on ju skinnid tegelastel ja relvadel ja siis on need mingid pisikesed dekoratiivjubinad relvade küljes ja siis saad eraldi neid lootboxe aga vist osta veel. Okay. Ma ei tea, ja, vist on veel see süsteem sees. Siis kui me Steniga aktiivselt mängisime, siis ma ikka vist iga hooaja algus ossin mitte selle nagu, mis teeb sul selle nagu mingi entry level season passi lahti, vaid ikkagi selle mingi tummisema variandi, et ma vist ikkagi 2-3 hooaega panin kuskil mingi 25 eurtsi kindlasti sinna alla. No tasuti mängu kuhul, jah. See on okei. Okay. Arvastades, et me kulutasime nagu iga õhtu mingi tunde sinna ja, alla, siis see nagu ma ei nuta seda raha taga. Et tegelikult mängun on ta äge ja ma Stenil ütlesin ka mängimise ajal, et mõte kui hea ja lihtne oleks, kui sa mängiks ainult kogu aeg Apex Legendsit. Hea lihtne Apex Legendsit mängides, aga väga raske sinu emotsionaalsele seisundile. No, see on iga videomängu puhul nii. See on eriti iga mitmikmängu puhul. Ja eriti mitmikmängu puhul. heakere küll, vaatan, Andri on muusikalainel olnud. Ja näe, ma näitan sulle. Ülekandesse küll ei saa näidata, aga... Laenasin sõbra, kes gitarri ja nüüd ma olen Rocksmith Plussi põhimõtteliselt iga õhtu ennast ära kaotanud, sõike tund 2-3. Olen tinistanud seda ja räägid lahe on. Kas hakkad väikselt enda bändi kokku parem juba? Ma loodan Norberti peale, et ta varsti saadab kutsu mulle. Nad tunduvad piisvalt algajad. Ma võin nagu meede bändiga liitud. Rocksmith Plussi puhul seal on mingid errorid, millest ma ei ole mängu kontekstis aru saanud. Näiteks lugude hulk on seal küll suur, aga väga keeruline on selles leida endale sobivaid. Eks siis ma lähtun sellest muusikute põhimõttest, et alustan enda lugudega, mida sa tead. Eks siis, et siis sa nagu tunned mingid rütmi ja mingid asju. Ja siis seal on ka näiteks mingid see, et sa küll mängid lugu, aga näiteks sa teed selle loo ära ja siis nüüd mäng arvab, et okei, et see on nagu enam vähem hästi, aga nüüd ma tõstan sul selle raskusastet. Ja siis kui paned play again, siis sul kohe on see raskusaste tõstetud, aga näiteks sul on mingisugused soolokohad ja tulnud hästi välja. Ja siis selle loo mängimise ajal ta ikkagi ütleb, et jah, et sa mängisid valesti selle, et vai, aga siis ta tõstab ikkagi sul seda raskusastet. Ja siis sul on kuidagi võimalik lugu mängides vajutada esk ja siis sa saad seal nagu erinevad neid kohti harjutada, aga ma olen praegu leidnud ainult ühe koha, kus ma siis saan seda lugu mängida niimoodi, et lugu enne edasi ei lähe, kui ma seda nooti õigesti mänginud ei ole. Okei. Eks siis see ongi nagu selle jaoks täpselt, et sa saaksid nagu omal mingid soolokohad või mingid asjad nagu
kätte . Et jah , sa võid loomulikult mängida seda mingisuguses 50% kiirenduses , on ju , aga kui ma ei leia seda kolmanda keele mingi 15 riffi vahet kohe üles , on ju , või nagu eriti noh , kitarri mängides on see , et kui sul nagu hakkab metsa minema , siis sul on kõik asjad metsa , on ju , siis sa lihtsalt kaotad nagu selle järje ära , siis sa ei saa mitte midagi enam aru . et kuidagi see osa võiks nagu paremini olla lahendatud või kuidagi nagu loogilisem . ja ma nüüd eile installisin ka selle Rocksmith 2014 omal ära , kuna ma ostsin ta vahetult enne seda , kui tegelikult Rocksmith pluss kuulutati ametlikult välja , et millal ta nüüd tuleb , on ju . ja nüüd viimase uuendusega on Rocksmith 2014 tehtud nii katki , et sa saad aru , et on tegelikult meelega tehtud katki . saad aru , miks see Rocksmith pluss välja tuli ? ja ei , miks ta nagu kuu maksuga on , sest et ta tegelikult Rocksmith 2014 on see hunnik see mängijate enda poolt tehtud lugusid mingi pea 60,000 on ju . ja siis , kui ma panen praegu Rocksmith 2014 käima või installin arvutil ära , siis ma isegi ei saa seda korralikult käima panna enam . sellepärast , et ta on nagu , noh , ongi minu meelest on ta meelega tehtud katki , sellepärast et Ubisoft lihtsalt , et aa , et nagu palun , noh , et see on vana mäng , on ju , et pigem mängi seda uut , kus need asjad nagu laitmatult töötavad , on ju , et noh , Rocksmith plussil ongi , noh , noh , läbi Scarleti ühendamine , kõik on väga lihtne , väga loogiline , Rocksmith 2014-s sa pidid mingid inifailidesse mingid numbreid muutma , mingit jumal teab mida tegema , on ju . et ilmselt nüüd selle vana mänguga praegu , tänu viimasel uuendusel peab ilmselt seda veel rohkem tegema , aga lihtsalt kuidagi nagu see vana mängu ajukepp versus uue mängu loogilisus , et noh , jah , nagu 15 €, davai , aga kas nüüd iga kuu 15 € sellest maksta , see on juba nagu omaette küsimus . et ma ilmselt , nagu ma praegu võtsin ta ühe kuu , ma ei tea , kauaks see elektrikitarr minu käes on , et võib-olla oleks võinud selle , et pakuti , kui sul on see Rocksmith 2014 olemas , et siis võtta a la soodusega 3 kuud , saad ühe kuu veel peale , on ju , et võib-olla oleks see neli kuud pidanud ära võtma . aga see juba põhimõtteliselt ongi mingisugune 40 €, on ju , või noh , et tegelikult on nagu , või noh , äkki oli mingi 35 või a la midagi sihukest , et tegelikult see on juba nagu suure mängu hind . ja hakkab juba , selle eest saaks 2 Dragon Ball The Breakersit juba . jah , või siis selle eest sa saaksid ühe erakitarritunni võib-olla , ma ei tea tegelikult , mis erakitarritunnid maksavad . aga selles mõttes ma usun , et võib-olla nagu erakitarritunnist on sulle rohkem kasu kui sellest Rocksmith plussist et noh , tegelikult noh , mänguna on tuus , ma ikkagist toetan väga seda mängustatud hariduse ülesehitamist , kõiki sihukeseid asju . aga jah , seal kuidagi nagu kahju , et nad selle vana nii katki tegid . mis teha , kuidagi pead ju raha teenima . täpselt . ja pole paremat viisi , kui enda klientidele käru keerata . no täpselt . siia lõppu veel . Läksin tagasi Disney Dreamlight Valley juurde , mõtlesin , et oh , pole poolteist nädalat mänginud , lähen vaatan kiirelt , mis siin toimub . ja siis 3 tundi hiljem mõtlesin . oota , tee seda . 3 hours later . 3 tundi hiljem läksin , vaatasin kella , mõtlesin , et god damn , võib-olla ei peaks nii palju selle mänguga aega veetma . ja siis mängisin järgmisel päeval veel mitu tundi juurde . nii et sinna ikka leidub sinna asju , et seal on konstantselt on see progressiooni lubadus üleval , et tee seda ja tee toda ja siis mingidki numbrid natukene tõusevad ja siis juba järgmine kord , kui sisse logida , natukene parem olla . aga no mingid olulised muudatused leidsid aset , ma sain lõpuks kõik need erinevad alad lahti , mitte täielikult muidugi , sest see on veel eraldi huiamine seal , sellepärast et sul on üks ala , mis on jagatud 2-ks , seal on mingi , ütleme , et oled sooala peal , seal oli mingi sild ja siis teisele poole silda sa ei saa , sellepärast et seal on täpselt mingid suured seened ees , aga et neid maha võtta , on sul vaja kastekanule mingit upgrade'i , aga et seda saada , on vaja sul teha mingid erinevad missioonid ja koguda mingeid erinevaid asju ja see kogu see protsess lihtsalt on nii pikk , aga nagu ma ütlen , sul on kogu aeg millegi poole töötada . Oleks elu ka nii lihtne ja loogiline ja, . jah , seda kindlasti . keegi võiks mulle öelda , et selle jaoks , et seda teha , sa pead minema sinna ja
koguma seda ja siis sa näed, nüüd ma saingi või? Nüüd ma olengi parem. Mine vii Mikile hapukapse suppi ja siis ta on sul suur sõber. Tunduvalt suurem sõber kui enne. Ja siis ta võtab sinna peole kaasa. Ja siis ta ütleb, et oi, sa oled nii hea sõber, ma premieerin sind sellega, et annan sulle uue missiooni, too mulle 23, ma ei tea, basiilika lehte. Sellises stiilis. Aga sõike hea droog, nagu disainitud sellisena, nagu ta on. Et nagu sellena ta töötab. Võt, siuksed lood. Siuksed mängud. Järgmisel nädalal juba uued mängud, aga nüüd on aeg liikuda uudiste juurde, kuid enne veel, kui me seda teeme. Ma just täna vaatasin üle selle, on kõik õige. Oli kõik õige, väga hea, siis ma ei hakka isegi aega raiskama. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1.ee. Sealt leiate sellise kena toreda nupukese nagu join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemise ligi pääsu mustale saatele, striimide ajal kasutada meie lõustadega emojisid ning seda võimalust on juba kasutanud Kadri, Mihkel, Heiki, Jutlustaja X, Rasmus, Andres, Örü, Rein, Donisium, Rallih 007, Hanna, Jumal 69, Lamao ja Snapster. Aitäh teile! Aitäh! Ning aitäh Hendri, kes meile YouTube'i sisukordi loob. YouTube'i kanalil, nagu juba varasemalt mõista antsime, on kaks videot. Eelmisel nädalal jõudis sinna Splatoon 3, sel nädalal jõudis sinna God of War Ragnaröki esimene pooltund. Nii et minge vaadake kindlasti ära, sest sellist nalja, et seal nii palju värsket kraami on ikka ja kogu aeg ei juhtu. Level1.ee, sinna on samuti jõudnud midagi uut. Robert kirjutas Plague Tale Requiemi arvustuse näiteks. Saab teada, kas tasub seda mängida või mitte. Mina panin selle igaldas enda Xboxi kõvakettele ootama aega, mil ma selle kuu aega hiljem lihtsalt ilma mängimata ära kusutan. Ma installisin ka ta omal arvutis, siis ma tegin formati. Täpselt. Aga eks neis. Kiidetakse. Ma ei ole esimest lõpuni mängides. Mõtlen, et kas ma peaksin üldse. Ma tean, et seal on need mingid recapid ja värkid, aga noh. Aga noh, jah. Aga noh, need ei ole alati ju kõik hõlmavad. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmavad. Tactics Ogre Reborn, PC, PlayStationid ja Switch. Titan Station PC ning Hidden Through Time Definite Edition PlayStation 4 ja Switch. Kõik need mängud 11. novembril. 15. novembril jõuavad meieni lõpuks ometi Pentiment PC ja Xboxid, Floodland PC, Bound by Blades PC, Ballads of Hongye PC, Zero Sievert Steam Early Access PC, Smurfs Kart Switch, ning Bravery and Creed PC, PlayStation 4, Xbox One, Switch. Kõik see 15. novembril. 16. novembril jõuab kätte see päev, kui Andri saab hakata mängima Call of Duty Warzone 2.0. Oh yeah! PC, PlayStationid, Xboxid, 16. novembril Call of Duty Warzone 2. Kas me siis teeme ka videot, mis avalikustame mitu kuud hiljem ja siis kõik küsivad, miks me nii vana mängu mängime või? Jah. Esimene seer oli päris hea. Ning 17. november Goat Simulator 3 PC, PlayStation 5, Xbox Series X, tõeliselt next gen mäng. Star Sand PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series XS, My Fantastic Ranch PC, PlayStation 5, Xbox Series XS ja Switch. Ning Oakenfold PC, Frozen Flame Steam Early Access PC ka veel. Kõik 17. novembril. Joh, haidi. Läheb tihedaks. Minust kogu aeg nii tihe olnud. Ma iga kord panen seda nimekirja siia ja mõtlen, et ka see kord ei olegi nii hull ja siis vaatan. Äkki peaks hakkama mingit valikud tegema. See kuupäev on ka. Näega, siis on minesed ja siis on jälle keegi... Mõtleb, et aga miks te sellest ei rääkinud? Aga siin on ju raudselt mingid mängud, mida see ole pannud kirja. Hidden Gem, no jää, kindlasti Steamist oleb, ma ei tea, mingi Meme Fighter 23. Jah. Ja ma ei tea.
Minecraft. Noh, Code Simulatorit võiks mängida uut, Warzone'i võiks mängida uut, aga ülehend asjad, noh, ma ei tea. No come on, kui me nagu valikuliselt teeme, siis ma jätan välja siit Smurfs karti, aga siukest asja ikka ei saa ju lubada. Et me selle välja jätame? Jah. Kas sa mängiksid seda? No, võib olla. Mulle meeldib teada, et selline asi eksisteerib. Ma tahan vaadata nüüd, miks see välja näeb. Smurfs kart. Seal oli, midagi oli PlayStation ühe peal ka tulnud, või? PS4 äkust oli. Mi ei usu. Smurfs kart on see lihtsalt. Okei. Okay. Smurfs Driving School. Jopp, Antoine, siin te laste enne rajale ka, kui sa pead autokoolis käima. Aga see näeb päris lahe välja. See on rits. Turbo Start KT. See on ikka hea, et sa reklaamid enda mängu selliste elementidega, mis on absoluutselt igas kaardimängus olemas. Drifting. Mine mujale. Vau. Wow. Saad rooli keerata ja siis auto keerab sinna, kuhu sa rooli keerad. Ja siis hüppahel on võimalik saltot teha ja see annab ka boosti. Ja. No täpselt seda tegid. Ramps. Vau. Wow. Milline innovatsioon. KT. Ja saab lõigata. Mm-hmm. Redistest läbi see, vau, wow, jah, shortcuts. Ei, no, kuule, it has driving, it has smurfs. Ja. Lähe. Issad nüüd, see on 1.28, see on võrdlemisi ja, lühike. Ja, items, kõige olulisem asi kardimängude puhul. Ja. Võrdlemisi lühike trailer, aga see tundub nagu see oleks kaks korda pikem. No, ma arvan, et seda mängu mängides on sama tunne. Mm-hmm. No jah. No okei, siuke mäng. Hüva! Aga uudiste juurde liikudes eelmisel nädalal see oli täpselt siuke salvestusele järgnev päev, kui Sony teatas, kui palju hakkab maksma PlayStation VR 2, mida saab mängida ainult PlayStation 5 abil. See pea seade jõuab meie nii tuleva aasta 22. veebruaril ning siis soovituslik jaehind ehk siis see nii-öelda algtase, kui hakatakse peale kühveldama kohalik edasimüüjate poolt on 599 eurodes. Eks siis Eestis juba 649 või 679? Sõltub. No, ma isegi panustaks pigem 7 sotti peale. Ta võib isegi sinna 7. Ta võib 7 ronida. Ma siuke 649.99 on selline. Ma arvan, et see on juba siuke safe bet. Palju ka meil kohalik jaemüügi kett seda PlayStation 5, mis minu meelest see oli mingi 650 või 660 eurot. No see kõigub kogu see aeg. See kõigub, aga minu meelest Euroniks on ikkagi suhteliselt soovitusliku hinnaga müünud. Välja arvatud see osa, et vaata viimased konsoolid, mis on Eestis müüki tulnud, on need koos mängukaala, kas sa saad FIFA kaasa või Horizoni kaasa või jahle mingit juksid asjad. Sest ju see soovituslik hind oli 500 eurot. Ei, aga mina olen ostnud PlayStation 5 küll sõpradele tuttavatele selle soovitusliku ja hinnaga. Mm-hmm. Aga see võib ka sellepärast olla, et ma olen otse küsinud ja siis ei ole juurde keevitanud. Ma ei tea. Kas teie meeles hind on palju? See on veits palju. On küll. Ma saan aru, miks ma ei kahtlegi selles, et PSVR 2 on kvaliteetne seade ja seal on nagu see, need juhtpuldid on kasutatud ka seda DualSense tehnoloogiat ja hästi palju uuendusi ja edasi arendusi võrreldes esimesega, aga nagu ma ei tea, see tundub veid selline tagurlik mõtlemine, sest sul on ikkagi ju noh, sa tahad, et su toode jõuaks võimalikult paljud inimesteni. Teoorias. PlayStation 5 puhul arvestame, et jah, teoorias sa tahad, et jõuaks on. Jah. Aga sul on VR-seade, mis maksab peaaegu sama palju kui see konsool ise, aga mida sa kasutad tunduvalt vähem kui seda konsooli. Mis esimese PlayStation VR seadme hind oli? No. Kolm sotti millegagi. 450 eurot minu meelest oli. Võibolla.
PSVR-i hind oli täpselt sama palju kui oli PS4 Pro hind, ehk siis midagi 460 eurot. Kuskil keegi arvutas, et kui sa paned nagu selle inflatsiooni juurde, siis ta on kallim kui see praegune uus. Või noh, see, millest me räägime. Aga noh, kes niimoodi mõtleb? Majandusteadlased, aga meie ei ole majandusteadlased, me tahame olla natukene ebaratsionaalsed. Isenesest ju Oculuse peaseadmed minu mõelest olid mingi 4 sotti või midagi siukest, aga seal ka palju maksis see, mis ei vajanud eraldi seda arvutit Oculusele? See vist oli 32 gigane või mis iganes see kõige madalam versioon, see oli vist äkki mingi 300 kanti. Okei. Okay. Et no, minu jaoks... 32 giga sisemelu või midagi siukest. Minu jaoks PlayStation VR seade on selles mõttes üks parimaid VR seadmeid, et esiteks tal on väga palju sisu ja teiseks esimene juba oli üllatavalt mugav iseseisvalt kasutada. Ehk siis ma usun, et nad teist arendades on arvestanud selle sama teemaga, et noh, nii palju kui mingid ATC Vive või asjal on kasutanud, sa pead ikkagi suhteliselt enesekindel jobi olema selle jaoks, et sa sellega üksi mängiksid. Kõik need juhtmed ja see, kuidas sa seadistad seda ja mingi blaa-blaa teemad. Ja lõpuks seal tulid ju kõik need kosmos ja ka tegelikult Oculusel olid need sama teemad, et sa oma skaardisad ära selle ala enne ja siis, et noh, et kui sa hakkad sellest alas minema välja, siis sul tegelikult nagu kaamerad peas lähevad tööle ja siis nad näitavad sulle seda, et kuule, et sa nüüd jookse peaga vastu seina kohe. Aga nad kõik on sellised nii kohmakad olnud ja minu mõelest PlayStation VR-il ei olnud seda kohmakust. Et nagu, mina ei tea, minu mõelest see on okei hind, arvestades kõike palju sul see asi, nagu nii on ju tehnika nii palju kallimaks läinud ja tegelikult ka see, et sa tahad ju päriselt kvaliteeti pakkuda, sest tegelikult PlayStation VR 1 oli suhteliselt, ta oli nagu tehniliselt mänguasi. Ja kui nad tahavad nagu tõsiselt võetavad VR seadet, siis ta, noh, sa peadki maksma selle eest, noh. Ma ei tea. Ei, ma nagu ei vaidlegu vastu sellele, lihtsalt ma ei ole nõus. Sa ei ole nõus maksma, jah? Ma ei tea, kas ma nagu oleks nõus maksma, jah. Sellepärast, et võttes arvasse, kui palju esimene PSVR kasutust on saanud aastate jooksul, siis see protsent on nagu kuidagi väga väike võrreldes sellega, kui palju ma PlayStation 4 peal mängisin tavamänge. Et see natuke ka tuleneb sellest mängude valikust, et vaata, kui sa arvuti peal ossid omal VR seadmise, sa said nagu katsetada need erinevad kogemus ja siuksed asju. Et PlayStationi peal oli neid vähem, mänge oli seal rohkem, aga kuidagi nagu võibolla, see on nagu mingi sama teema, mis nagu nende mobiilimängudega, kes väga nagu ei taha maksta selle eest. Minu mõelest VR mängudega on see sama teema, et okei, ma olen see Half-Life Alex Jossin omale on, aga ma ei mängid kordagi seda. sa ei ole väga head mängu mänginud. Mis on väga hea mäng? Ma usun, et on väga hea mäng, aga kuidagi nagu see jäi täpselt sinna samma aega, kus ma umbes müüsin oma vaibi maha ja siis ma ei ole rohkem tegelenud selle teemaga. Mul PSVR-iga oli see, et ma ossin ta tegelikult väga meeldis, aga kuna mul korter on lihtsalt nii väike ja ma mitu korda nagu suutsin vasta lae lampi panna niimoodi, et see mängimise ajal suure hooga mulle näkku lendas, siis otsustasin, et on aeg maha müüa see. Ma olin tegelikult väga õnnetu, et ma selle maha müüsin, sest mulle tõsiselt VR väga meeldib, eriti Beat Saber. Jätkavalt üks mu lemmik mängib. Et selles suhtes, noh, ütleme niimoodi, et ma arvan, et kui ma võibolla ostaks isegi VR-i, siis pigem hea ka PlayStationi VR-i. Aga noh, see eeldaks jälle seda, et ma saaks PS5 normaalselt osta, mitte see, et pead hiistavate kätega arvutada, aga kramplikult istuma ja refreshima Euronixi lehte, kas ma veel saan. No lubati, et nüüd uuel aastal Baltikumis kogused paranevad,
ja ilmselt ka siis selle sama asja põhimõttes ma arvan, et sul PSVR 2 tuleb nagu veebruari lõpuks, et nagu mingisuguski elementaarset PlayStation 5 kogust Eestisse saada või nagu välja siis saada, et sul oleks need inimesi, kes nagu mõtleksid selle peale, et nüüd ostavad PSVR 2, sest minu mõttes kõige sitem olukord on see, et kui sul PlayStation 5 ikka poest ei saa osta ka PSVR 2, siin kõik kohata ei saata. Ja see tundub nagu selline 50-50 chance, et selline asja ei kustuda. Jah, ilmselt küll, jah. PSVR 2 kohta veel nii palju, et kuulutati mingi terve tropikond uusi mänge välja, aga noh, mängude probleem on muidugi see ka, et PSVR 1 mängud ei ole PSVR 2 peal ühilduvad ja sa pead jääma lootma selle peale, et võib-olla arendajad nagu pordivad ise need tasuta ümber. Aga siis need uutest mängudest jäi silma, et need on ka sellised no veits natuke sellised poolkõvad, mäletad esimese PSVR-i üks mängudest oli see Until Dawn Rush of Blood, mis oli see on rail shooter, supermassivi laheda õuduka põhjal tehtud mingi suvakas kreeti ma tulistimis mäng, eks ole. Mida nad teevad sel korral? Dark Pictures Anthology on rail shooter. Olgema ausalt, VR meidumine ongi väga raske sellele nii-öelda seda tavaharjumus pärast need mänge teha, aga näiteks see, mis see PlayStation VR ühe peal mul väga meeldis see Mafia lugu. Mille nimi mul nüüd meelde ei tule. Mafia lugu? See, kus sa vaata, see mingi teemanti vargus. See oli see PlayStation Worlds. Jah, see oli see Worldsi peal see. See oli räägid lahe. See oli kuus, Seda me kunagi demosime ka siis enne kui PSVR välja ei olnud tulnud. Kuskil poe tagaruumis vaata. Ja aga seal me saime mingit osasid. Seal oli see level, vaata, kus sa oled auto tee peal. Ja siis, et tee nüüd uks lahti ja vaata seal talle ja siis vaata, mis kindel aekas on. Et nagu see kuidagi, noh, ta oli hästi siuke nagu, ma ütlen, et see lugu ei olnud nagu midagi, ma ei tea, maailma parim on ja vaid lihtsalt, et ta oli nagu väga hästi demonstreeris seda, olukorda, kus see teha head VR mängu, sa pead natukene mõtlema kastist välja. Eks siis ta minu mõelest ka tegelikult nagu olemuse mõttes ta meenutas mingit Tarantino esimesi filme. Mm. Et lihtsalt nagu tulebki, et sa oled nagu harjunud sellise lineaarse looga aina ja siis tuleb üks tüüp, kes nagu, et taha ma teen asja teispidi ja noh, töötab. No tegid, vist oli see sama stuudio, tegid Blood and Truthi selle põhjal vist. Mis... põhimõtteliselt sama mängilist pikem ja ilusam ja paremini tehtud. See siis ei ole veeris või? Ei, see on veerima ja see kontseptsioon lihtsalt vaata arenes suuremaks. Aga ma olen seda tervet lugu mänginud. Ei, mõtlen nagu sul on see PlayStation Worldsi peal, VR Worldsi peal olemas mäng. Aga seal olid terves pikkuses või? See oli mingi kuus levelit. Et sa mängisid see loo lõpuni? Pisike mäng, jah. Jah, okei. Jah, ja siis nad tegid Blood and Truth, mis on põhimõtteliselt sama asi. Noh, konseptuaalselt sama asi. Okei. Lihtsalt suurem. Ja kõvem. Ja kõvem. Sitaks kõvem. Jaakene küll, eks siis näeme tuleva aasta jaanuaris või veebruaris, vabandust, veebruari lõpus, kuidas PlayStation VR 2 hakkab minema. Mhm. Ja kui veel natukene paar kuud oodata, siis võib-olla saab hakata mängima Diablo 4, mis väidetavalt ilmub aprilli kuus. Aha. Tegi siin vist jällegi rohkem, et keegi ootab veel seda mängu või? Ma ei tea. Vast ikka. Veits. Aga mitte nagu palavalt, et selles suhtes, et kuidagi see... Diablo vaimustus kui selline on nagu ära läinud, et see... On tapetud. Ma üks peab vaatsin... Ei, vaata lihtsalt selles suhtes, et see, kuidas ma ütlen, noh, sinu mängu nagu ikkagi lõppidee on see, et sa tapad kogu aeg seda sama kolli, keda sa oled juba aasta kümneid tapnud, et nagu kaua võib. No, aga see on neljas koll. See on suur perekond lihtsalt. Jah, jumala eest olgu. Ma tahtsin öelda, et ma just mingi üks päev panin tähele enda arvuti desktopil, et mul on Diablo Immortal installit.
ma ei ole kordagi rohkem tööle pannud peale seda esimest või teist korda, kui ma mängisin seda. Kus juures ma ütlen ausalt, ma olin just unustanud, et see mängi eksisteeris. No, mõtlengi, et nagu see Blizzard on teinud kõike tappa ära Diablo vaimustust. Ma ei tea, mul hetkeks oli siis, kui ma mängisin Immortalit, hetkeks oli see tunne, et oh, tahaks mängida Diablot lihtsalt natuke paremini kui see, mis praegu on. No, korona ajal elukaasasega lükkasime mingi kuu aja jooksul Diablo 3 mingisugune 100 tundi sisse, et nagu jaa, tuus, aga just see sama, et nagu mingi, et nagu väsitab ära. Ja ma ei lähe elu seest Diabloga nii hardcoreiks, nagu meil leveli Discordis mõned tüübid on, et nagu mingi, jah, seda oli 0,02% võimalik saada, nüüd mul on see set koos ja mingi ime lahti. Kas sa tead, kas sa mäled, vaata, kui Diablo 3 välja tuli, see oli ilge probleem selle, mis oli auction house või mis iganes. Kas sa tead, miks neil läks nii kaua aega, et see mängust välja võtta, olgugi, et see tagasi seda oli nii kohutav? Siis see oli seotud kogu ökosüsteemiga või? Ei, sellepärast, et see konkreetne feature oli mängu karbi peal kirjas. Ja nii kaua kui neid oli ringluses, nad ei saanud välja võtta. Päris halb. Okei. Mulle kus juures... Sellepärast, kui sa müüd asja mingi omadusega, mis noh, sul on nagu lubadus on, aga seda lõpus ei ole, siis väike kohtu case võib tulla. Jah, see on tarbija kaitse ja mis iganes sulle selga lendavad sellega. Puht juhuslikult kuulsin, et mul üks tuttav teenis omal ajal sellega isegi päris okei tüüriraha omale. No, why not, noh. Miks mitte? Andre mainis mängitud mängud all Battlefield, sellel on ka hea lihtne põhjus, miks ta neid mängis või noh liitus selle haibiga jah, mis haib train selle rongiga, mis vahepeal juhtu on sellepärast, et Battlefield 1 vahepeal sisenes Steam'i müüdumate mängude top 10 sisse jälle. Sest et ta oli seal 5 euriga. Jah, ma arvan, et see... Kas ta on siiani või enam ei ole? Äkki nüüd enam ei ole. See tundub siuke hetk olevat, et enam ei ole, aga... Aga noh, isenesest Game Passis on ikkagi seda olemas arvuti peal, nii et... Jah. Kui sa tahad Battlefield mängida, siis sa saad... Ei ole rohkem, praegu on 39.99. Ja 5 on 49.99. Päris kallis nii vanade mängude kohta. Jah, aga nagu sa näed, see on populaarne mäng. 5 euriga on seal sisu hommikust õhtuni ja tegelikult on tegemist siiani väga heade mängudega, väga hästi vananenud mängudega ja ma täiesti saan aru, miks need mängijate numbrid nii palju kerkinud on ja miks 2042 ikka nii nutune on. Ja isegi Battlefield 5, mis ei olnud sooduka, aga ronis mööda, või noh, on jätkuvalt kõrgemal või paremas positsioonis kui 2042 mängijate numbride poolest. Hei, jep! Cool! Ei teagi, mida siit nüüd... Tegelikult see oli hea killuke, mis eelmisest nädalast isegi välja ei. Interneti jõudis üks video NASCARi sõidust. Noh, tore ameeriklaste motosport, kus autod sõidavad ringiratast. Ja kõik käivad seda vaatama. Ovaali peal. Ja õnnetusi. Ja. Jood õlut ja vaatad, loodad, et keegi paneb sõidab vastu seina. Hiljuti üks tüüp sõitis ka vastu seina. Aga vastu seina sõitmine aitas tal selle sõidu võita. Ei, mitte võita, vaid tal oli vaja kindlad punkti summad selle jaoks, et pääseda sinna mingi põhivõistusele. Sorry, täpselt nii. See aitas tal tõusta meeletu arv kohti sõidus, et garanteerida need vajalikud punktid, mis tal oli vaja. Ja siis, kui hiljem oli interviu, siis ta ütles, et jah, ma mängisin kunagi Gamecube'i peal, mis oli 2005. aasta NASCARi ja siis ma tegin seal seda ja mõtlesin, kurat, äkki see toimib päris elus ka. Aga nii palju, kui ma natuke teadma
teadjamate tüüpidega rääkis selle teemal, siis see põhimõtteliselt oligi nagu, sa olid võimeline nüüd ühte kurvi reaalselt niimoodi võtma, sest peale seda su auto enam ei sõida. Ja see ongi selline viimane sport ja ta päris korralikult lõhub seda külge maha seal praegu. Ja. Aga selles mõttes, et lahe, just kuulasin ühte autospordi podcasti Corner 1 täna, kus siis käisid Evali, eks siis Eesti virtuaalse autospordi liiga tüübid rääkimas ja siis nad mingi lõik oligi täpselt sellest, kuidas siis nii-öelda videomängus sa julged katsetada ja kuidas siis tegelikult see katsetamise julgus järjest enam tuleb ka päris autosporti. Eks siis, et ala mingisuguste ringradade puhul sul mingid tüübid on harjutanud kuskil väga hulljulges kohas mööda sõite ja siis nad päriselt on ka selle nagu teoks teinud läbi selle, et nad mängus on seda saanud harjutada. Mm-hmm. Et see on lahe. See on hea, jah. Ma pärast lugesin internetis mingid kommentaaris, seal oli ikka sellised, et ta on nüüd terved sporti häbistanud ja nüüd on ikka vaja viia sisse uued reeglid, et sellist jaburust ei tehteks. Mõtlesin, et KT, vaadake, mis kordi spordist te räägite. mis au on seal kaitsta enam? Come on. See on jabur. Aga... Andri, see uudis on tõenäoliselt sul, et Lionsgate tahab teha John Wickist videomängu, aga mitte lihtsalt tavalist, vaid ikka siukest korralikku AAA mängu. Nagu John Wick on nii tugev kaubamärk ja nii tugev nagu tervik universum, et ma saan täiesti aru, miks väga mitmed mänguarendajad on enda poole pöördunud ja öelnud, et kuule, et ma tahame mängu teha, sest et see ei ole ju esimene kord, kui John Wickist on tahetud mängu teha ja see John Wick X kahjuks oli kohutavalt pask mäng, et see on nagu tuus, kuidas sa saadksid rakendada neid ala Max Payne-likust või siis Sifu. Sifu. Ja kuidas sa saad nagu rakendada siuksed elemente ja siis selle siukseks päriselt nagu lahedaks mänguks teha. Et seal just kuskil ma lugesin kommentaari, et jah, et aga antke see Remedile. Ja, ei tea. Ja, Remedil eelmine aasta, see aasta, tänavune aasta. Ühesõnaga ei ole just majanduslikult kõige paremini läinud. Neil on tulid see Crossfire X, mis oli rämps. See single player osa vähemalt oli nende tehtud. Ja siis Alan Wake Remastered ei müünud väga hästi. No aga ma arvan, et John Wick müüks. John Wick võibolla müüks, jah. Aga no samas neil on käed tööd täis teevad ju Max Payne remake ja Alan Wake 2. Kuhu nad selle veel topivad? No, soomlasi on palju. Pangu kõik tööle. Panevad Angry Birds ja Rovi ja kätte. Ja, palju meil nüüd need John Wicki filme on? Kolm, neljas on tulekul. Neljas on töös hetkel. Ja siis ma lugesin, et nad teevad mingit spin-offi... Mingi spin-offi teema selle mingi baleriiniga... Okei. Ma ei tea. Arnold ja Almas mängis igades teda. Sest vist filme peaks kokku tulema 5. Oh, jumalauda. Ma lootsin juba, et see saab kolmaga läbi. Kolmega tähendab. Miks? Jumalägedad filmid on. No jaa, aga ühte korvi ei tasu liiga palju mune panna. Ja neil hakkab vaikselt üle ajama juba. Sest raamatuid vist oli ka 5. Jopp, Antoni. Mina ei ütleks, et see hakkab üle ajama, sest et see on nagu... See on üks sellistest, see on üks siukestest filmidest nagu, kus sa... Kui sa hakkad tegema spin-off seereid, siis on see märk sellest, et on võibolla on aeg pidurit tõmmata. Ühesõnaga, ma lõpetan mõttele. John Wick on ideaalne näide sellest, kuidas sa saad täpselt seda, mida sa ootad ja natuke rohkem. Ja ta lihtsalt, ta on see, mis ta on ja ta ei proovi minu meil. Okei, kui sa hakkad rääkima spin-offidest, ta vai võib olla, ma olen suga nõus. Aga kui me võtame seda John Wicki põhilugu, siis see on nagu täpselt siuke, et nagu ta on vägivalla luule. Ja ta nagu ta töötab nii räigelt hästi, ta on nagu siuke muusika video. Ja kõik need
faktid, et ta ei ole nagu tavalise resissööri poolt tehtud, et see resissöör on tegelikult kaskadöör ja nagu need asjad nagu peegelduvad sealt nii hästi välja, et ta on nagu, ta on selline muusikavideona, töötab reegelt hästi. Igata, see ei tasu liiga palju teha asja. Muidu see on juba sinna, sinna suunda, kuhu liiguvad Sooniku filmid. Ala, et ooo, teeme Knucklesis, teeme eraldi sarja. No jah, aga Sonic ei ole üldse nii hea olnud. No seda ka muidugi, lihtsalt ma, see oli esimene näide, mis pähe torkas. Jah, et sa kiiredi vihased ei olnud. Kiiredi vihased on ammu juba. See paat on ammu läinud juba. Või see auto on garaasist välja sõitnud. Jah, muutunud tuuma alve läheväks. Ma ei tea, paugutame lihtsalt suvaliselt neid väiksemaid asju. Kojima on siin uudiskünnist ületanud. Tegelikult tal oli vist mingi pikk intekas, mis, millest nopiti välja erinevaid asju ja siis tegelikult see leke on natuke eraldi. Üks asi on see, et Kojima lihtsalt on nii populaarne, nende stuudio on nii populaarne, iga päev läheb mingi suure rahakotiga ja tüüp nende ukse taha koputama ütleb, et me ostame ära ja Kojima näitab neil keskmist ja ei, me jääme ise seisvaks. Küsin, et mitte, et mulle meeldiks raha, aga mulle meeldib teha seda, mida ma tahan. Mulle meeldib vabadus rohkem. Kojima on hea selline vend, kellele meeldib teha mida ta tahab. Üheks selliseks asjaks võib saada veel välja kuulutamata mäng Overdose, mis hiljuti lekkis. Kõigepealt lekkis mingi kirjeldus, keegi kirjeldas lihtsalt seda, mida ta oli näinud. Ja siis nüüd lekkis see video, kus Death Strandingust tuttav Margaret Qualley on kuskil pimedas toas ja siis tulevad mingid varjud kuskil kaugemal on paista korraks. Ja see on mingi õudusmängu fiil on ja siis see on geniaalselt filmitud või noh, geniaalne leke. Mingi tüüp salvestab mingit teist ekraani enda fotokaga ja niimoodi, et sa näed peegeldust, ta on palju ülakehaga. Näed ta tätoveeringuid ja ühte nibu. See on, mulle meeldib, see on nagu nii geniaalne. Aga ta salvestab seda YouTube'ist. Jaa, ühesõnaga. See on YouTube'i kinni link olnud. See on eraldi Inception. See algne fail jookseb mingi, ütleme, ma ei tea, mingi Surface'i tableti peal. Siis seda on filmitud. Ja siis see tüüp filmib seda videot omakorda. Kuidas segada jälgi? Jah. Eks siis siin on nii mitu taset, et sa hakkame arvama, et see on planeeritud. Eks tõpuks ta peal, et see Kojima ise seda. Kojima nipu on see, hakkad võrdlema. Ei, see võiks olla selline jabur, nagu kunagi oli Metal Gear Solid 5-ga, kus ta mõtles välja mingi nii-öelda eraldi mängustuudio ja mille juhi pea oli sidemetesse mässitud. Okay. Ma ei tea seda lugu. Sellel oli, vaata, me mäleta. Mäleta, mis selle tüübi nimi oli vist mingi Moby Dicki tegelase nimi, midagi siukest. Vaatame, Fake Studio. Mogren. Moby Dick Studio head CEO Joakim Mogren. Ja mis see point seal siis oli? Lihtsalt mingi, ma ei tea, mingi suvaliselt hajutasid jälgi, näitasid seda MGS5 introt põhimõtteliselt, kus sa roomad seal haiglas. Ja sa ütlesid, et joo, see on täiesti uus ja erinev mäng. Ja siis juba kõik vaatasid, et see näeb välja nagu Metal Gear Solid. See pärast oli välja, et ongi. Okei. Okay. Ma ei tea. No ja mingi sõike reklaamitrik. No jah. Ja üks teema veel Kojimaga eelmisel aastal, võibolla umbes aasta tagasi, rääkides jälgida segamisest, siis eelmisel aastal tekkis ka nii-öelda tühjast kohast selline asja nagu Blue Box Game Studios, mis väga efektiivselt õrritas mingi PlayStation 5 õudusmänguga ja siis sinna
ma ei tea , mingi lasid ühe video välja , midagi siukest mm. . siis sinna videosse oli põimitud natukene BT ja muid selliseid vihjeid , mis andsid mõista , et võib-olla on tegemist Kojima uue projektiga , mis sellepärast , et tol hetkel oli ka juba õhus see Kojima uus õudusmängu kõlakad . Ja siis tükk aega nagu seostati neid ja Blue Box muidugi ise ka andis hagu juurde kuskil sotsiaalmeedias , tegi viiteid Silent Hillile ja mingi siuksele asjale . Et lõpuks pidi Kojima tulema ja ütlema , et kuule , et see on jõle jabur . teeme nüüd selgeks , et mina ei ole kuidagi seotud , ei taha seotud olla ja siis pärast kuskil Blue Box vist ka jagas seda Twitteris , ütles , et jaa , et see on tõesti häbiväärne , et siin on mingi võrdlusmärk tõmmatud ja jätke inimesed rahule no, . Abandoned oli selle mängu nimi . aga siin , ma ei mäleta , millal see oli . see oli ka mingi üks selline artikkel , mis paljastas , et tegelikult selle , et seda , selle mängu eestvedaja on , ma ei tea , lihtsalt mingi jaurab  ala , et näitab kogu aeg inimestele , et oo jaa , mäng kohe tuleb ja tegelikult ei tegele sellega ja ja lihtsalt kogub endale nii-öelda , ma ei tea , mingit fänne või ehitab kultust . ühesõnaga jabur vask . nojah . Siuksed lood . Vahepeal leidsin uudise , et Sony tahab võib-olla teha Horizonist MMORPG-d . kas nende žanri aeg juba möödas ei ole või ? ma ei tea . NC Soft , mis ta on siis ? Korea kompanii . Nendega on mingi diil tehtud ja võib juhtuda , et see on Horizon MMO . okei okay. . see oleks väga huvitav lükk muidugi mm. . õige , noh , see maailm on nagu lahe , aga kas ta nagu MMO vääriline on , ma ei tea . see on omaette küsimus . Kirby the Forgotten Landil läheb päris hästi , seda on praeguseks müüdud 5,27 miljonit . päris palju mm-hmm. . see on ikka päris rits , jah . ma olen veits mõelnud , et äkki peaks sellele mängule uue võimaluse andma  mul tuli selle uudisega meelde , et mul see mäng üldse eksisteerib ja ma isegi alustasin sellega , aga siis tuli jälle nagu ikka mingi mustmiljon muud mängu vahele või noh , õigemini Jaapani RPG , mida on vaja ilmtingimata mängida . et see mingi 10-tunnist mängu ei suuda läbi teha , aga fucking mingi 80 tundi rollik alla panna , silm ka ei pilgu . ja mm-hmm. seda on hästi palju kohustusi ja siis mõtled , et oo , 3 tundi Disney Dreamland . Dreamlight Valley't , lebo . Steam'i databaasi jälle jäeti jäljed sellest , et Returnal on tõenäoliselt järgmine Playstationi mäng , mis PC peale jõuab . Sealt on selle kohta vihjeid . Üks mäng , mis jõuab Gamepassi , võib-olla , mis , mille uudis mulle meeldis , oli , et AEW Fight Forever , mis on siis ühe maadluskompanii maadlusmäng . ma guugeldasin seda mängu ja kõige naljakam selle Youtube'i otsingu puhul oli see , et mängust endast ma gameplay'd nägin väga vähe , aga kõik reageerisid mingisugune uudistevideod sellest , kuidas see võib tulla Gamepassi Day One blablabla teema . et võib-olla lihtsalt minu see Youtube'i algoritm on nii persse keeratud , aga nagu gameplay'd ma ei näinudki lõpuks . ei , sellel peaks olema mingid päris normaalsed gameplay videod ka isegi kuskil . aga see on huvitav omamoodi selle tõttu ka , et selle mängu kaanepildil on CM Punk , kes hiljuti sattus skandaali keskmesse , siis kui tagaruumides mindi kaklema . peale seda , kui ta oli avalikult mingi pressikal sõimanud inimesi . ühesõnaga väga-väga tuline , väga tuliseks läks . tus . jah , ma arvan , et need on uudised . Mm-hmm. Ja vaba mikri ajal veel natukene sarjadest rääkida , siis The Last of Us'i sarja ilmumiskuupäevad lekkisid
algselt lekkisid ja hiljem vist kinnitati see, et esimene on 15. jaanuaril HBO's ja siis veel 22. 29. veebruaris 5. 12. 19. 26. ja siis märtsis tõmmatakse joon alla 5. ja 12. Eks siis 9 osa on kokku esimesel ajal? Teoreetiliselt, jah. Okei. Okay. Tuus. Jah, see on mida oodata. Kohe aasta alguses saab. Ja Netflix tahab Gears of War'i filmi ja animatsioonid, jah. See tekitab küsimust, et kas on vaja. See on hea suva, küsimus. Tehku. Aga jah, miks mitte? Suva, jah. Ma ei näe nagu probleemi. Netflix jõuab nii kui igasugust pahna, nii et võib teha ka. Ma vaatasin ka Netflixist lõpuks vahelduseks midagi. Vaatasin Daameri lõpuni. Nii. Tore oli. Selle oli üks episood. Ma mõtlesin, et... et noh, panen taustale mängima, on ju, et saan samal ajal midagi muud ka teha, aga siis selgus, et see oli see episood, kus peab väga palju keskenduma, sellepärast, et seal näidati ühe Jeffrey Dahmeri ohvri perspektiivi, aga see ohver oli kurtum, ehk siis okay. Hästi palju oli vaikust, hästi palju oli lugemist. Ma panin selle üks õhtu omale käima korraks. Ja siis ma panin hästi kiiresti kinni, sellepärast jah, ma saan aru, et ta tegelikult ei ole nagu õudukas, bla bla bla, ja, aga lihtsalt, et ma kuidagi ma tunnen, et ma olen emotsionaalselt nii nõrgas kohas praegu, et mingit sellest päris elul põhinevat sarimõrtsuka seriaali, mis on ka hea, et see nagu ei mahu praegu sellesse minu nõrka kohta. Mm-hmm. Ja see läheb kohtadesse ja ta on ikkagi selline päris reits. Mina hakkasin Cyberpunki animet vaatama. No nii. See läheb ka kohtadesse, ma ei tea, kas sa oled emotsionaalselt õiges kohas selle. Aga see on anime, vaata, see on nagu fine, ta on välja mõeldud anime. Ta läheb küll ja ma vaatan teda ingliskeelse dubleeringuga ja mõtlen, et voiceover on küll kohutavalt pask. Okei, okay. Jah, ma ei tea. Te vaatasid kõik seda jahpa. Ma üritsin vaadata, aga siis ma sain aru, et see vist... Vähemalt mul jooksis see tekst kuidagi veidral. Jaa, ingliskeelsete supakatega selle üle on natukene kurdetud, et need võibolla on... Veid sees või taga, kehvemalt. Ma ei tea, kuidagi nagu süngist väljas oli igastas. Ja, seda ma ei tea. Mina võtsin ta ingliskeelsene sellepärast, et sellest seriaalide puhul või nagu üldse, et no, ta nii nagu värvikirev ja nii visuaalil orienteeritud ja kui ma veel nagu... tahan nautida seda kompositsiooni ja värve neid asju, kui ma peaksin sealt alt veel lugema seda, et siis ta kuidagi eos nagu või suuda keskenduda, siis ma ei saa vaata seda täit visuaalselt naudingut kätte. Et noh, et ma praegu pigistan sellele halvale peale lugemisele kõrva kinni ja saan vähemalt enam vähem aru. Seal peaks olema Giancarlo Esposito mängima seda mitme silmaga tüüpi. Okei, ja tema hääl oli tuttav, jah. Aga nagu... Ja teda teame kõik Far Cry 6-est. Palju see anime üldse mänguga seotud on? Ei no... Ma ainult no, see... Kuidas ma ütlen, seal on mõningad tegelased, keda sa mängus näed. Okay. Vähemalt üks. Siis kogu see... Kes see neist oli? Adam Smasher vabandust siis nad on hiljem lisanud selle anime asju mängu. Aga mõtled, aga see, nagu see tervik see, et mida rohkem sa ennast modifitseerid seda rohkem kalduvus selle hullumeelsuse peale on ja kõik need asjad seda mehaanikat otseselt ei ole, aga ma ei tea, kuidas see nagu kuidas see kajastub nendes teistes, keda sa jahid seal mängus. Vist natukene on. Sest et nagu minu mõelest nagu see lihtne vastuolu, et noh, nii palju kui ma praegust animet olen vaadanud, et see on tegelikult nii-öelda mingis mõttes üheks selleks kandvaks jooneks, on ja, et selle jaoks, et parem olla, sa pead ennast modifitseerima, aga. Ja noh, ma ei ole nii palju Cyberpunki mänginud, noh, need esimesed 3 tundi, kus ma saan nüüd selles fotomängulaadis ringi jooksin, on ja, et lihtsalt, et nagu see kandev roll oleks ju olnud nii tugev alus kogu sellele mängumehaanikale. No põhimõtteliselt sul ei ole just see konkreetne mehaanika, aga mängus ju siiski ikkagi
ka veits võitled selle paratamatuse vastu. Okei. Okay. Mm-hmm. Sest noh, su saates on ette kirjutatud. No jah, lihtsalt, et kuidagi nagu see anime nagu töötab mu jaoks ja võibolla mingisugused ajahüpped on natukene ebaloogilised ja mingit no mingi nagu nihestatus seal on sees, võibolla see tulenebki sellest, et ma ei ole nagu nii ammu animet vaadanud, et nagu lihtsalt ei ole harjunud sellise loojutustamise viisiga, mm-hmm. aga tegelikult on nagu tuus. Ja, see on positiivne. Ja. See on üks väga, väga hea sari. Üks parimaid asju vist selle aastal üldse. Võt! Tuus. Siis tõmbame joon alla. Kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Tšau! Tšau!